بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. O ro dersunŋa, علم المواريث الرائد في علم الفرائض. Nange modanŋa sibitin kota, dersu 15ndi. Wa hijiriyan cine, 1444 do sina bane, Rajabun xaso a 12. Nange mu miladin cine, 2022 sine, xasu sikkandi ɲeru. Walla ɲagana tawfiq wal ikhlas. O hay babu be di lenki, o wa murunu be sumaxa, an na babu ke, an na a hay moxo siri siri siri. Meni sababu ni babu ke ni asasu xore ya fi ilmil faraid. Problème xore xore ɲani, xey xaraŋano maxa, a ga serempo gebe tampindini. Xeyinta lommo, i ga me xata xatana moxo be. Ma ulama al faraid, i ga kono i digamundi nanta haramunte ɲani sere kamma, an na xeyen taxandi na ɲanta hajibu do mahjubutu. Kati do kati gana meɲi, kati ani kati bagandini, kati ani xeyen ŋutu. An ganti kentu su, an ga ma itiqanu ɲa kendi su, a haramunte ɲana na xeyen taxandi. Yalla lagana tawfiqi ɲoŋodanŋa. Aha, wondaga. باب الحجب. Ati xatanden babu ɲa hay ke. تعريفه. Awa, xatande ke a taarifun ni kan xay. لغة. Lugandi i ga na ti alhujubi, awa, a hoyenni, an ni tagumancana kan moxo. هو المنع. O ken ni kabande ɲa yi. Ken ni kabande ɲa yi. Nan kaba, kebe an ga ɲa an kitten putunu katte. Tanga wutu i ga tini a toxono. Meni sababu ni, hi yogo haga jerege, an ke ŋa ŋalla, an ɲa honi na ɲan pohe. An ŋa xin kara an paba birene, an ken di muguta nanti a xin ŋa a xin xene, an da an kitten putu katte, nati ayi, habe wanda naxa. Aha. ومنه الحجاب. Awa gille xadi istilaha hijabu. Ha? Ha, lugandi. Hijabu, honga bertini hondo honnaxa. لما يستر به شيء. Honga suturni ti kebe, i wa xille hajibu. ويمنع من النظر إليه. An ga na hayi, alnga ntaxa ŋalla. Serenga sikki sella ŋa ɲaxen ŋoyi, i ri hollaxe ntaxa, an taxa kama ŋalla. Hollaxe ke haxa ɲa hajibu ŋa, an ŋoriyen do a kaman naxa. واصطلاحا. Xaramuriyen ŋa i ga na ti alhajibu, aha. هو منع. Aha. من قام به. Man. Na seren kaba. قام به سبب الإرث. Ha? Ken ga sigita, ken sababun ga sigiti ken ŋa. من الإرث بالكلية. Nan kaba baka ken ŋa kulliya few, amma ho so a kita noxondi. أو من أوفر حظيه. أو من أوفر حظيه, walla ma a man kaba kulliya, xa an ga ɲi taqi timmante ke be kita, an taxa ken kita. Misalen di kine ga ɲi i ya ken naburen taxanden ŋutu, xa lemme ga ŋori no ŋa daga taxandi naxatandi ɲa wutu, a konto taqi timmanten kita. Walla a xinge ɲi i ya xin naburen cu susu xorono, leɲugo nga ŋori bara ŋa bane, a xin kume few, few, few. Kebire hajibu nuqsan, ado hajibu hirman. Manna ku bogu mediya. Hajbu bi shakhsi, aw hajbu bil wasfi. An na ko xa bogu me di. Kati andi kati xenundu mene, ken ɲa na a ga nta ho xenu. Walla, kati ma ho kita i renmen xeyendi de mene xancere. A jikku ɲa ndi xenundi. A maxankuto. Ken maxankuto ni mene ya. I ti jaxa yimme andi lemme ke keri. Ha? Walla kafiri. Walla yimme andi yaqqen keri. Walla yimme andi kina keri. Sasa ge i nan kerina, i nan xeyen ŋutu ho nta bakke de. أقسامه. Attaqu, xeyen, xatandu ntaxandi, taxandinto ɲa ni. قسمان. Taxandu hille ya ni, malla na ti, kutu hille ya ni. حجب بوصف. Xatande wanu ŋa ken ɲa ti maxankuto ɲa yi قام بالوارث. An ken xeyintallemma ken maxankuto ga sigandi. Kerinde, walla komaxu, walla kafiraxu. وحجب بشخص. So, sere yogo ya no ŋa kafiri he, a ma kerinde deberi, xa a nta ho kitta, awa, i yaxen xeyendi, walla a nta ho kitta, i kisima xeyendi. An ken ni kisime ya yi, walla ni kisimere ya yi. Xa hurelle ɲigo ŋa no. An ken kisimere ra nta xa ho kitta. An ken ni kisime ya yi, huren paba wa no, silami ɲa ni, a ma kerinde deberi, hore ɲa ni. A ni xeyen ŋutu, an ke ma sadaxa ga na ɲa ŋa nda, Alla ga ti, إذا حضر القسمة أولو القربى. Ha? Daga na yanqen paŋa, xa ga na i xewun taxandini miskinu benu ga na ri xa di ho kiniya. Kisime ke hini kuŋa, kisime, an xa na wujunu 10 raga. Awa, xa an na tu de, maxa noxu de, taqi mi an tanda few. Ke an Alla ga ti na قولا معروفا. Aha, onda. الحجب بالوصف. Ke bire babu hanan bayi maxankuto. Kati hulana xenu ti maxankuto ɲa yi, ken ni ko kitta. هو المعبر عليه بالمانع. معبر عليه، معبر عنه بالمانع. Jogonta عنه. Ken ɲa harampere ni sirre. المعبر عنه بالمانع. Ke bire ken hajibu kundu, a ga na ɲa بالوصف, i na ta da ŋa mani. I nta xa xilli hajibu wa. I na xiri mani. Parce que a ken cigi, naburen kamma toxo na wutu ti kitten ŋa tanne. I da kitten koppa bake. An ta xa kitan. Aha. وقد تقدم الكلام على الموانع في أول الكتاب. Digamen ŋuru mawani al-miras ken kamma kitabe ke hanan ŋa kan do kanni. Sikko. Aha. الرق. Aha. القتل، الكفر. الكفر. Kukundu awa عند الحنابلة walla na ta المتفق عليه عند جمهور العلماء. Ku sikki. Xa Maliki ga n ko n kunda a jaten nan daga a sigindi ɲeru. Xa o kuni do jamhuru ke geri kebe ko. O ku ke hiya. Aha, yo xa, o ga na ke hiya, yogo ra watini base. I geri kubenu jate mawani ŋa, hinu ku naxati be tana jate mawani ŋa. O ga ke hiya, o ni rono minna. Kun mpinu naxati yogo ni kaŋa. Shakku ŋa no ŋa. Awa, عدم استحلال المولود السارق. Bo kun naxati su, o di su loran kita, alhamdulillah, masal. O di loran kita, ke bire soxiyen taxadi. O na ti الموانع ثلاثة من موانع الإرث. Aha, ken ŋa na xeyintallen man kita, an ken taxa xeyen kita. Aha. ويأتي دخوله على جميع الورثة. ويأتي. Ay, ويتأتى. Ken ɲa siren. ويتأتى. دخوله على جميع الورثة. A ro yella maxa haka xeyintallen masu maxa. Xeyintallen masu ga di hajibu بالوصف ra an kitana. Ha, a yogo nan kita ti a ra kutonŋa jeregintanŋa. Jeregintanŋa. A yogo nan kita a ra awa jeregin, ke hini jereginŋa. An ta xe kita o na illan jeregin. Ken ni a hube ga ɲa ti sere ɲimme jikku ɲa yi. An ni kerindana ɲa yi. Walla an ɲa kafiri ɲa yi, ken ɲa na ŋa ma ho kita an paba xeyendi. Ana o na ti lato baka an kafirin ma. Lato baka an ni kerindana yi. An do jeregi, an do kume. Kebe gani ara kutonŋo, o ga nta njirigini ken ni gelli, koma xuɲa ga bertandan xenta lemman naxa. Ken ni a wasa, huwayi, a ga giri ilahu. Tunkanŋa. O nta njirigintanŋa ken di. Aha. والمحجوبون بالوصف. Soro ku benu ga xatene xeyendi ti maxan kutonŋa. وجودهم كعدمهم. Aha. I kitenŋa xo xafu. من لا يرث بحال لا يحجب وارث، صاحب الرسالة. Alla ga n pinne a di ibara haranpere deberi ke. Sere be ga nta rono xeyendi ti alihala yi wa sababun ŋa kita an ken xibaren di, Alla nti xeyintallenma xatana. Alla nti xeyintallenma xatana. A wa xa an ke meri duna di na ɲa an birante ɲa hasi ko yaxon ŋa. A xa ma sare me. Sere be a di i yaqen toxo, i yaqen toxo, a di i ren kafiri. An ga na i ken xeyen taxandini, an tini meni. I yigon paxa kara di yaqen toxo lemmentino. Na ɲa sikki. Walla lemme ke an di haba kere. Na ɲa ha sikki. Xa a wa xo antano. Anta xeyintallenma xatana. ولا يحجبون غيره. Ha, ولا يحجبون غيره, anta sere xatana. Ha, kibire, maxankutu bure, misibo ɲani. Maxankutu bure ma ɲa de. An do jerege yani duna hayatu ke noxondi. A xaburan xallen nan xoto kenŋa. Laxara xallen nan xoto kenŋa. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala, لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. Alqiyaman kota, o di maxan kuto ɲallini, alqiyaman kota. An geni heyana yi, allini, an geni seru ŋuɲa heyini, seru ŋuɲa ni manxanŋe ɲana, awa, an ɲimmen dirini. An gedi na ɲa heye, an gedi jege ɲa heye, an ni wutu a birante, a ga xasana an kamma. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, an geni ke xiri non ŋa kota, intantu de. Intantu de. A su ga tunu nanti ke ɲi sellin peyiniya, ke ɲi jaga heyiniya. Yo. Parce que abu kantanu ŋa kota, i ga n defana, xo i ga da n defa, an gedi hey duna di hi ga ma begedi. A honda. الحجب بالشخص. Hajibu hana, hagadi ke ɲa konanda me hillandi yogo xenu baka xeyendi bi shakhs. Ti sere ɲa. An xenu ti sere a sababun ŋa. Xenu yogo wano ŋa, naburen paxa, an paxa kume naburen ŋa xa Alla tige xore ɲani. Alla tige xore ɲani. Nabure yogo hayno ŋa an pa wutu, masalla, an di naburen kita xa, masalla. Ha, a ga ɲa moxo yogo di, ken nan pesanda. Alle ɲugon kara, an da naburen cuxe, ken ni meni koyini. An paxa naburen xe xa, an ga n paxa kora alle ɲugo ke, awe haxa karana, lemme toxa ɲaxen gay. Xa aren tanŋaxu, aren kite imbelaxu ɲa haxa sigan ke ŋeri naburen cutu. Alle ɲugon kara, awa, an di, awa sa sudu sumbane a kita naburen noxondi. Kutten ŋa lemmun da daga, an ken paxa buccinne a kita naburen da xa Alla tige ɲani. Parce que alle me ke ga n paxa a gedi lemmu toxo ke hinaŋa, ken ni xeeri ɲa. Ha? Ken ni xeeri ɲa. Yo, ala kulli hal, naburen ni hoyo go ayi. Hadamaren munta bana noxondi. An ga na ke komo hilli men xalle. Komo hilli men xalle. Walla ujine men xalle. Ken ɲi menan gaba. Kilogram. Kilo kan. An ga na taga na ɲa lobonŋa. Na sogondi. Yogo, na sogondi yogo kandi nanti kati fulana ke kilo a lobon payi ke. An ga na keti lembane kursini ta yalle mukudi awa lobo kena ɲan xalle. Kilo kan. An ga na ro yogo kandi. Lobo ke ga na boga do hore ma boga, ga na ro yogo kandi, a do hore ŋa baka. A ke ni garen. Yogo wori a wa kilo kanŋe ke hesoni i remme yogo, a wa xursini. Sere be ga teli ma gaga. An ga na kilo kanŋe deberi lobon ŋa na kini ken ŋa. Nanti an ga na keta an ma xursinta i su an na wutu. A wa xursini. Ha? Yonkinun ti bana, naburun pinu kurde. Parce que yogo wodi setani Allah di na a kita. Yalla Allah subhanahu wa ta'ala ga no kisi. Amin. Na halale ɲura taqi. Amin, amin. No kisi harame. Amin. Xa su xale gerni. A su xale gerni, duna ke a noxondi, hadamaren mun ga tele na nabure ke toxo. Nabure ken tele la xaraw. A hon daga. هو المراد عند الإطلاق. Muru honga ili itlaq, i ga na ti, awa, inda al itlaq, i ga na ara wasa, ara wasa ni meniya, i ga na ti al hujube. I ga na ken bane a ko. I ma wasfu ka hayi, o ma shakhsi ka hayi, i ni rigini ti meniya. Awa, xatande be ga ɲa ti serenga. I ni rigini ti ken ɲa. Aha. وينقسم إلى قسمين. Nan xenu ti seren cababun ŋa, a ga wa telle sado hille. حجب حرمان. Nan kebe few, few, few. وحجب نقصان. A do na naxas. I man kaba few xa, an di ho ken kita. Soro hilli. A ga da tangi. Banen di ɲaxame kita, banen ke soninko na ti hari beja. A ma kita. Hari ɲaxallen bana a ma kita. Awa, in pe sumi? حجب النقصان. حجب النقصان. هو منع من قام به سبب الإرث من أوفر سبب الإرث من أوفر حظه. من أوفر حظيه. حظيه. I taxun pilli ho timmante. Taxun pilli ho timmante. A ga konto ken kita, ken ɲa ni hajibun nuqsan. An ga di hajibun nuqsan ga di sirsu kita xeyendi. Taxu hille a na maxa. Xeyendi. Taxi bane ga sere be maxa, hajibun nuqsan nti ken kitawo. Hajibun nuqsan nti ken kita. Taxu hilli ga sere be maxa xeyendi, hajibun nuqsani a ni ken ɲa kita. A loxo xa, taxu hilli ga nta sere be maxa xeyendi. Ma. Koni taxu hilli ga nta da xeyendi. Hajibun ŋa sere be kitana. Ha? Hajibun ŋa wo be kitana ma su. Hajibun ŋa? Jogo hajibun ŋa sere be kita ma su wa. Aya, a su, sere be ga xeyendi taxu hilli ga nta da. Asaba bi nas. Taxu hilli a da. Ko ni no. Bane ko. Al-ikhwa. Ha? Al-ikhwa. Al-ikhwa. Ka axi lumi wala axi labi? Ay, axi labi do axi shaqiq. Axi sexixe. Taxu hilli. Awa, axi sexixe nda. Ha? A ra wa kumene kuncu a pew, pew, pew. Axi sexixe mbane ga na ni meni wutu. A su. A su. A ga na i ke ni serlangumen ŋa. A na ho kutten ŋutu. Ho ga ma toxo xa. A xenu. Mami. Ha? Mami. Mame. Mame ni sudusu ɲa. Ha? Mame ni sudusu ɲa wutu. A na sudusu ŋutu. Wala ma. A na xenu. Ah, wo ndaga. Hajibu nuqsani kebe a taxun po timmante, a ga kontu i a kita, a ga yanqa kati wure dunken ŋa, i ti ni ken ɲa da ŋa hajibu nuqsani. Yo xa an ga na ke rigi, i ni ke itilaqunu fellangumu ɲa ma kamma. A ferla hanan ni ke haqqi, a ga konto sere ga kite, a na girindi ken ŋa kati ke bane. ويدخل على جميع الورثة. A xentalle muncu su kitana. وهو على سبعة أقسام. Awa, hajibu nuqsan, awa, alhala nun ɲeri. منها أربعة انتقالات. Aha. Naxato wanu ŋa, alhala nu kun ɲeri, naxato wedi kenni hajibu intiqal. ومنها ثلاثة ازدحامات. Awa, sikko wanu ŋa kenni izdihamat, na me lixi, na me tonŋundi. Ku alhala nun ɲeri. Izdihamati, awa sarampa xabila nu yogonu kitta, anta yogonu kitta. Awa yaxun kitta. Yaxarin bane urbo, inda gobo ina kehedi, walla sumunu inda gobo ina kehedi. Mama bane sudus, inda gobo ina kahadi. Len yaxaru sulusani, inda gobo ina kehadi. Segexe yaxarun do labi yaxaru sulusani, i gana gobo nan dangi hillo sikodi ina kehedi. Banati ibuni, ina kohu sudusundi, walla hillo i gana gobo ina kehedi gelli len yaxarin bane ŋana ɲino. Walla ina kohu sulusanindi, awa, i gana gobo nan dangi hillodi i kappedi keni ijtihamati. Awa, kebire, naxato bane ke keni intiqalati ɲa. Anyi awa hillandin kitta, kengeni nisfunga, awa, sere yogo ga ŋori nonga, an taxa ken kitta, an na giri, an na daga naxatandinga. Aha. Mana an gaba, an ga ɲi taqi kebe, ken taxande, ini ken ɲa kinna. Aha. Sontaki signeri. Sogona ro ke détail ni. Basi. An taxa timino. Aha. An ga kitabu yogonu ŋalla, ijtihami ke, inta ken kappa hajibununga. Xadi kiron kina. Inta kappa hajibununga xa, awa, a muhimmunte ɲani moxo siri. A muhimmunte ɲani moxo siri. Yalla Allah gana tawfiq ndo ikhlas ɲogodan. Ke babu kundu المستمعين الكرام. Corona a haya moxo siri de, corona a haya moxo siri, wona dudo xote di. An ga ro hidi bane keta, dudo xoto, awa, lalla, an na ri ho kita noxondi, umma nga neheneti kebe, yalla Allah gana umma nahato sababunga. Yalla Allah ganta umma nahati o tuwaxununga nan xoto immenuwa. Parce que hadamarenme, an gana an do xeeri gana ri ke ummai, an ɲimme ga maxa golli, terinkandanun gedi golli nan xotanga bane ta hidan kita kebe burburengeni, yalla Allah gana o su nahata i dome. اللهم صل على محمد وآله وسلم.